Horas Halak Batak. Kembali lagi kita di channel Upasa dan Mandok Hata bagi pemula. Sahabat-sahabat yang saya kasihi, materi ini saya akan ambil dari request like kita dari video saya yang kemarin. Di video itu like kita buat komentarnya, tolong dibuatkan video tulang memberikan ulus kepada berenya pada saat pesta pernikahan. Jadi si like kita mau bagaimana pada saat pesta pernikahan tulang memberikan ulus. Nah, ketika si tulang memberikan ulus, bagaimana mandok hatanya dan bagaimana upasanya. Nah, sila itu mungkin mau belajar nanti cara memberikannya. Terima kasih. Jadi kita angkat materi hari ini adalah bagaimana mandok hata dan mandok upasa pada pesta pernikahan dari pihak tulang. Demikian hatanya. Maulatema tapasa tutuhan di hari nauli di bulan nadinggan di parnakokne matanari dapala tikyon luhut dataran na bidangon diaryo naulion imatutu nama jalo paso-paso parbaga summa berenami sen bagas coroni tuhatai marhite naposona dison hamiro sen tulangna do tami marlas neroha mariaria tutuhan debata ala ngasai bitepe ngasahat bitutu berekon majalo pasu-pasu perbagason sen bagacoroni tuhatai marhite naposona asimatuturan Tuhan satma di bangiduan di lelekta tomata nomor 2 di bata asatung di pasak nasida gebek keluarga sitiruan tokatiki nanengro. Ada orang sepasat hatak kutu berekku pasak masautik co tu lai kudu ibu tokku dia pala tikyon lai itu nungalas be rohamuna ngasohot be beranamion ngadi pasu-pasu bina sida sen baga curun itu hatai si halas sonot tadoi si hamu letota tu Tuhan asi matuturan Tuhan hamu natutuana hipas segajeng urmamu tok katiki nanangro masih dame-damean masih lelekan asang kiat para memunaon tok katiki nanangro terus roha dia kana mangahi keluargana tok kana birutna ilian ni Tuhan tunasida lai itu tak pula gajang bedo honokku asar honokku ma sondok kono putas julu-julu tubuh asador haduka ma tugu-tugu ni lupu ador hatiti ma tugu-tugu ni horbo pepeng sorma tu amamu pairing kiring paupu satu nomor nini satu nomor nono deho bere hasiat Oma ari na dibuhul na dipasok tuhat tuhamu colma inda marsakap tuhat tari bataro pasoton nunga dipilih tuan debata tuhamu ari naulion ari lama bangun parsarapeon tuhamu tamu lateon tahalason tapuji tuhani di pas-pasuna di pasat tuhamu bere dang pula kejang dohonokku peop ma hata nauli na jinalom nakaning sen bagacor ni tuhatai pakke mai gabi pundasi napir pundasi na tugu lau pakemu lau mangalugahon lau mabangun paruma tanggom muna sadarion satu tiki nanengro peo pamui jalo hamui merhite tangyang asam barkuku hamu diaka ari diaka cobaan naneng serupa muda dopena dalam mangyahi keluarga munaon tokatiki nanengro sawatik nai tabaku ngasohot betutu hamu sono kana malo so mamu tutu dihaposon hot dihatuaon kebiasaan najul dihaposon munai dengit tinggal lo kamu
ngatar gor behamu amani si pemaun inani si pemaun. Halason tamalate omai to nama mertua dewata. Bere dison huwak kami do ulus nagajang. Ulus terok rampu. Ulus nahapal. Asasi matuturan tuan meriti ulus na pasatami tuamu mangulusi persaulion mangulusi parhorasumon tukaluga munaon to katiki nanengru bersompa mengelek kami tutuan debata hami manguluson ale debatado na pasaton pas-pasuna tuhamu asasi moral tuan dielek ni tangyang tulangmu hami selukna rombongan dison saat mai ape mai tukaluga muna di bagasan tikion abang permusik nami neng hulu si hami bere namion bemajo musik na ubar tusi molate bere hasian donga upasata be ulus na kejang ulus to rampu ulus na hafal tuamu jalo mai halasum mai sian hami tulangmu unang bereng kejang na unang bereng hafal na alai tulus ni rohanami tulangmu ma bereng berekku dia pala tikion asar sorak kuma sono kota putai julu-julu tubuh asai mesti betu mena perlingkuman ni dekke namu Tuhan debatado silut tua luhut mamu di parorot tubuh tepisu di torni binasa tuzulun ni arion tubuh madiamu anak nebisuk dot boru nauli basa saat ni solu saat ma tubot tian nunga hupasat tami ulus negacang hata nauli hata tangyang asima tutunar tuan di pasahati tuamu saat mehoras saat jela kebian petiman